Siemens gardırop tipi buzdolabımız sonunda geldi. Dostlar çok şık duruyor dışarıdan. Kesinlikle öneriyorum bu buzdolabını. Bakın inox bir yüzey var. Parmak izi bırakmıyor. Bunun aynısının bir de siyah olanı var. Bakın ortada herhangi bir dikme yok üst tarafta. 405 litre hacim bizi karşılıyor. Sağda ve solda şişelik raflarını görüyorsunuz. Bu çekmecelerde meyve ve sebzeyi 2 kat uzun ömürlü saklayabiliyorsunuz. Bence çok şık ve kullanışlı bir buzdolabı olmuş. Alt tarafta bakın 200 litre derin dondurucu hacmi var. Toplamda 605 litre, gerçekten yeterli ve kullanışlı bir buzdolabı olmuş. Mutfakta aynı zamanda şıklık arayanlar için güzel bir buzdolabı.